Sipho, Baba, amazima asithole njani? imizi yonke isichile mntanami. Akusela ndaba lokho. Sebesitholile. Amazimu alande ithole leli. Inyama yalo ilamandla okubaphilisa iminyaka eminingi. Ngingakumemeza ulidonsi ugijima uzuyechapha umfula. Yesaba baba. Ungesabi mfanami. Ithole leli liza kuvikela uzuyechapha umfula. Ibizo lalo nguDulube. Uhambe kahle mntanami. Gijima. Sifuna ithole kuphela mfana wami. Wena asilandaba lawo. Lamhla lilanga lakho lokuqala uselusa wethu. Yebo baba, ngijabule kakhulu. uDulube uza kuvikela ezingozini lapho usemadlelweni. Izulu lingaqalisa ukuduma. Uphenduke ekhaya. Ungaqali uchapha isifula. Kulani ngaphetsheya kwesifula baba? Kulapho engakhulela khona mntanami. Imizi yangakithi yathiswa ngama. Inkomo sezibaleka baba. Uzaphenduka ungixoxela. Dulube. Asitshintsheleni kudlelo lingaphesiya komfula lapha sizanethwa. Akwenzi ukuthi isithibilike sibuyele ekhaya Dulube, khangela umkhadi. Asichaphe Dulube. Ngubani osesihlahleni? Dulube. Ngicela usiphendukise ekhaya. Silabantu bemzini lamuhla. Ungesabi? Asidla abantu thi. Asidli bantu thina vele. Dulube. La uyabona sokunzima sibaleke. Niyazidlalela mfana. Abantu siyadla. Kodwa wena sizakuxolela. Sizakuxolela ungasiphi inkomo yakho le. Sengilekhulu leminyaka ngiyidinga. Dulube. Ngithi hamba la uyabona ngizadliwa. Mina vele sengilambile. Asidleni yena umfana njengoba ehamba kwanona. Dulube, ngithi gijima Dulube. La uyabona sizadliwa, siliwayi. Hayibo. Sebegijima kakhulu. Ngithabame. Baza ngilambisa ngicine ngimdlile umfana. Dulube. Ngithi mana Dulube, ngizadliwa, siliwayi. Indlala engiyizwayo. Hayi man. Indlala esingiphethe isifuna umuntu. Dulube la uyabona Dulube sokunzima Dulube, ngithi baleka Dulube, ngizodliwa, siliwayi. Dulube la uyabona Dulube sokunzima Dulube, ngizodliwa, siliwayi.
Mfana, hlabela mfana, akasikeki. Ngilesiqiniseko sokuthi wena uyasikeka wena. Dulube la uyabona Dulube sokunzima Dulube ngithi baleka Dulube siliwayi Dulube la uyabona Dulube ngithi sikeka Dulube sokunzima Dulube ngizadliwa siliwayi Dulube la uyabona Dulube sekunzima Dulube ngithi phekeka Dulube siliwayi Dulube la uyabona Dulube sekunzima Dulube ngithi phekeka Dulube siliwayi Kunini sihlafuna? Hlabela mfana. Nxa lisidla lithiya amathambo Dulube la uyabona Dulube sekunzima Dulube ngithi hlafuneka siliwayi Hamba mfana. Ubatshele ukuthi amazimo ayenzeni uDulube. Mfana ngithi hamba. Ngiyagcina ngisehlisa ngawe. Dulube angisoze ngikuthiye mngani wami Dulube la uyabona Dulube sokunzima Dulube matambo hlangana Dulube siliwayi nyama hlangana Dulube siliwayi Dulube la uyabona Dulube sekunzima Dulube matambo hlangana Dulube la uyabona Dulube sekunzima nyama hlangana hlangana Dulube siliwayi Hawu, habe. Kwenzakalani la? Dulube sokunzima baleka Manje khathesi singalibamba siyalidla lonke. Buyani lizongidla sibone. Ngiyabonga ukungivikela Dulube. Ngiyaxolisa baba ngilahla inkomo Akulandaba mntanami lokho. Inkomo sizadinga ezinye. Kodwa okukhulu yikuthi wena lo Dulube lisindile. Sebazama ukusingcindezela phansi sebafuna kwenzakala umonakalo ntwana yami mina ngeke ngithemba abantu ngithi ntwana yami mina ngeke ngithemba abantu sebazama ukusingcindezela phansi sebafuna kwenzakala umonakalo ntwana yami mina ngeke ngithemba abantu ngithi ntwana yami mina ngeke ngithemba abantu abantu ngithi abantu